المثنى، في طريق المجد سرنا، اسألوا التاريخ. Джанхой Ӏабдул-Хьаким къоман юкъахь Хьака аьлла вовзуш волу, иза воккха Ӏеламстаг хилла ву, воккха жигара дакъо хилла ву, и вийна Хьалха-Мартан тӀехь 1871-чу шарахь, 1871 год, Джанхи доьзалехь Гендарно тайпана волу. Жима волчу дуьйна тӀехь дас-нанас Ӏилманан дуьхьа Мартан тӀехь йолу хьуьжаре дӀало иза, и хьуьжар яьккхина ваьллачул тӀаьхьа иза кхин а шен Ӏилма лаха Теркйистехь волу Ӏусман-Хьаьжа волчу Лаха-Невре деша вуьй, цо цигахь доьшуш 15 шарахь, оцу мутаӀеламаш юккъехь уггар кхетам болуш, уггар хьекъал-хьикмат долуш верг хуьлу Хьака. Ӏилман цӀа веанчул тӀаьхьа Хьака БатӀал олучу кӀотарара баккхий нах бу дехар дан Джанхига, иза шен имам хӀоттавахьара шайна дин Ӏамош олий, тӀаккха Джанхо цунна бакъо ло иза церан имам хуьлу. ХӀинца йолу Хьалха-Мартан цу хенахь хилла йолу йоккха шахьар хилла яц, цу хенахь Хьака кӀотарш хилла ю. Хьака имамалла деш йолу меттехь, хӀинца Хьакимешка олуш йолу меттиг ю иза. Цу хенахь цо цигахь йоккха хьуьжар йоьлла, иза Нохчийн-ГӀалгӀайчохь уггар тоьлла йолчарах хилла ю, кхечу дийцарехь, хӀинца йолу университет йолу статус йолуш хилла ю боху иза, лаккхара Ӏилманашца чохь хьехар бахьана долуш. Дийцарехь, Хьаки университетехь хилла долу низам дуьйцу вайна, нохчийн маттахь цхьа дош ала йиш йоцуш, шадолу хӀума, къамел шадерг Ӏаьрбийн маттахь хила дезаш, оццул чӀогӀа низам хилла ду иза, тӀаккха дуккха Ӏилма лохуш, дуккха беркат хьадаьлла меттиг ю иза. Билгал ма-даккхара, лаккхара Ӏилманаш Ӏамадар бахьана долуш, лаккхара барам болуш, университет тайпа и хилар бахьана долуш, 470, 470 Ӏеламстаг арахецна меттиг ю иза, тӀаккха цхьаберш баккхий Ӏеламнах а хилла, цхьаберш баккхий жигархо дакъа хилла, хӀокху къоман юкъахь яккхий лараш йитина бу царна юкъахь шорта. Тарихехь ма-дарра, Совет Ӏедал пачхьалкхехь даймахкахь къаьсттина хилла болу хиламаш 1930-чу шерашкахь, 1930-е годашкахь хилла болу хиламаш, Совет Ӏедало хьийзинчарах цхьаъ ву иза, 1929-чу шарахь ГӀойтӀахь хилла болу хиламаш, Ӏедална дуьхьал хилла болу хиламаш юкъахь хилла ву олий, тӀаьхьа цӀе а кхуллий, иза хаза нехан санна чӀогӀа хьийзо волу, цунна тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа болх бан долу Ӏедал. Ӏедало хьийзо волийначул тӀаьхьа Хьака воккха стаг ву, хӀара дуьне шуьйра хилар ца Ӏаш, цунна чӀогӀа гатло иза, дуккха хенашкахь лечкъаш везаш хуьлий, тӀаьххьара иза каравогӀу, Ӏедална каравеанчул тӀаьхьа боьдуш таллам болуш, набахти чохь цунна кхалхар хуьлу, 70 шо долуш, 70 шо долуш, Дала декъал войла иза, Дала къинхетам бойла цунах а, и санна болчарах массарах. Хьаках лаьцна болу хаам вай хьаэцна Гендарно волу Бимурзаев Юсуп яра, и ву жайна язъеш, цу хенахь хилла болу Ӏеламнахах лаьцна исбаьхьа жайна ду цо язъеш дерг, Дала диканца бекхам бойла цунна. أمواج البحار.